haino hai khapang tahok tai bok song chung thanagya sal sekango jompui jola adi blog bai khobjak bostomura kamini bukhok niladiri Jamatia ni sajak Rashina Jamatia bini bokhrogo tiumar ongoi eba bereno tei jomioi tongmani pheba nukhungo rang busa kwrui kunukom khe manui khwnui phalui obo haikino Bangalore hasteo tlangui thangka sak narinani bagui eba operation khlainani bagui bukhok niladiri Jamatia bwsai Dipok Jamatia bwsajak Rashina Jamatia no tlangui thangka Bangalore hasteni Himsas hospital o tlangui tabo admission wngkha hinui koktwma phiaba bukhok niladiri mokolni muktui kuplung bahajak Rashina Jamatia no sak hamrina mano tai sak hamnioi nogo kifilui bui hekino kaham kwrwngkhe tonoi da mano lekha pora khaida mano rang pusa yago kwrui bahai khainani wanaoi mokol muktui kuplung wngtongmani jorao no Bangalore hasteo sang sokaino Bangalore hasteni Tipra People Foundation ni director Dinesh Deborma tai Korno Bijoy Jamatia je Bangalore Tipra team ni adong song thangui borok bai malaikha bukhok niladiri Jamatia songbai paithago Tipra People Foundation ni director Dinesh Deborma tai Korno Bijoy Jamatia borok kok rikha bukhok niladiri Jamatia no hajak no operation khainani bagui admission nani bagui chung tamo subayoman chini bisingtui chung naio hinui Tipra People Foundation ni director Dinesh Deborma kok rimabano tini bukhok niladiri Jamatia tai bwsai Dipok Jamatia song wana mung asuk kwrui tai borok admission ongui mankha tai admission bo khlai rikha Tipra People Foundation ni director Dinesh Deborma tai Korno Bijoy Jamatia song bukhok niladiri Jamatia bwsai Dipok Jamatia bwsajak Rashina Jamatia no operation khlaina bagui eba treatment khlaina bagui no Bangalore hasteni Himsas hospital o admission khlai rikha Bangalore Tipra People Foundation director Dinesh Deborma tai Bangalore Tipra team ni barja manjak Korno Bijoy Jamatia hinui tabsujotui chini yago update koktwma paithago chini yaphao te kaisa koktwma update phaimani wngkha tabuk bukhok niladiri Jamatia bwsai Dipok Jamatia song tabuk bahajak Rashina Jamatia no operation khlainani bagui tabuk borokni rang puisa kologya aboni bagui no tabuk lukurokni thani kha gwnang Tipra maya gwnang thani chubachu sanjakha bukhok niladiri Jamatia ni bwsai takhok Dipok Jamatia bahajak Rashina Jamatia no sak hamna bagui rang puisa kwrwini bagui no tini lukurong thani yapha phela nangkha phaidi kha gwnang Tipra maya gwnang rok khoksa hiya khongni hiya chubalayano bukhok Rashina Jamatia no sak hamna bagui jodi no Tipra maya gwnang Tipra kha gwnang Tipra thansa ongui tongkha hingke Tipra no hamjagui tongkha hingke phaidi bukhok Rashina Jamatia no sak hamna bagui khoksa hiya khogni hiya janjani kha tongmani maya tongmani o maya no phadi yaphalayano bukhok Rashina Jamatia no bini bokhrogo tiumar bini bereno tei ungjak tei jomijak hinui doctor ni report o koktwma pheba obono hamna thanga hingke bono tabo kwbangma rang nango o rang rok no phaidi nini ani hiyaoi takhok bukhok hinui phaidi sak Tipra kaisa Tipra no oma haikei chubalayano signale buini dophani borok da chubano ba chini borok no chubalayano phaidi ja mantui khoksa phano hindi khongni phano hindi nono 100 ridi 200 ridi 500 ridi hinui saya nono je mantui janjani nung mutayo khulum thanga ke nung khoksa phano ri khulumdi khongni phano ri khulumdi abo janjani hamjakma janjani manima obo haikino phaidi bukhok Rashina Jamatia no sak hamna bagui phaidi chumbo bwskango yakung krak khe bwchalai oma haike khoroksa tei khoroksa no chugyang tomon jorao chukrioi chubalai riwano jodi no bukhok Rashina Jamatia no norok sak hamna bagui norok khoksa khongni Chubana Muchung tongbo norok chuba horimaya eba norok borokni account eba borokni contact number maya ongui tongkha hingke norok chini kok tv ni contact number bai kwrwngui mano eba chini kok tv ni Google Pay number tei norok chuba horimano bukhok Rashina Jamatia no norok chini kok tv ni Google Pay number tei norok chuba hoirikha hingke ang sakbai thang chini kok tv ni wngui ang chief owner wngui ang
Tripura People Foundation ni Director borong gonang Dinesh Debormano o norokni sibamung norokni yapaino ang bini yaktikhe borokno rohonai bukhok niladiri Jamatia songno tai bwsai dipok Jamatia songno tai bwhajak Rashina Jamatia no sakhamna bagui o rangno yapar honai norok chuba horka hingke norokni sibamung nango norokni hamjamung nango norokni hamari nango tabo bukhok Rashina Jamatia ni sakhamnani thanga hingke oboni tino bupha dipok Deborma bo lukorong thani chopoto sanjakha nainedi chini koktibin bisingtei o mangphili tai Bengaluru hastini Tripura People Foundation ni team kono Bijoy Jamatia bo tamsa khana naidi Sabo kene जों एडमिट खालायला हा जोंनि राशिनि जमातिया न बे खायमान परे ताबो लेहि मनि मानै रक तंमानि बन तयफेबि ताबो रन हिनाय दंगो रनाय सिंलाय दंगो ताक जों पॉइंट फेबेन ताक के सारै 430 सिम तो हा 430 परे ता मानै रहना bro mani ro hiora thung pare no tabo khole bon baba khole or nasi tongo tabo ule hospital ku just buskan sung ma haya khorok sa boro ha khorok sa boro ma no kha usiba bisingo video bu bisingo alert kre bono apa no kaisa kok keno bon yoro rang shortage ni thang ha inge khanan sing keno ko phataro si thusna ko 더 때때는 뭉사슥 신이 디프라사로 뭉사슥는 사데 무수 그러니까 뭉사슥 메시지로 무수 는 사이크는 거디 신 디프라사로나 저tonno sama musu sungno kisa help khaina ni bagui jotonno eidara songno kobangma suba paila sin diprasa ni boro Bengaluru ni Bengaluru diprasa khaiman ni boro ke sungno sung sini rang asu keri rokok ang panai semua bisa coba lagi lah dia. Tabok isu mungkin nubo nyora rang to joto ni problem na kayak apa nih tabok borok sabrin daily nih hotel lo dino 1000 ke sih boni besok desing to 5 desing to hana 5 desing to ha 5 desing 5000 ke sama nih nungman ibu 이게 뭐 할게 누브로 니 랑까양 또 velai dukhonu hi hoi pas honlia apa siona person bekrong nai kita tabok serai ni update ni tabok to omo admit tong ha admit ding mani tabok blood test thung pore khaine inke khaiman pore ta doctor ro belai sakthar tong bro koma sok tong tabok Monday oken operation khaine hi ge tabo blood test khai pe MRI khai phinai MRI khabe bore no boro team ba no mane Monday ha ka Tuesday bota ka operation khani plan khai tong Monday o khani so Monday o khani so mostly so bono tabo sung to ang to update khai tong mane je mane ne obu support khai tong gon sarai no nugul han ke mokol mukti phai bangu yang to borok to point ni simi borok phaimani point besok 5.5 tak tini point phaiman dia saros aitao phaimani bo tini salsa maise ako ang to maise khai ha point bisa pon borok maise je ko tini salsa jingo ko boy baksa logoroi tong phaiman ba si tong jora sma ya maise sanai yang maise khabrundi aken haban so cost to khaimai ni ba bisale kahang ha at least hospital le admitting haba tega kose na tei kun se salia doa ko joto no hambai sin ti prasar no joto bro no support khai srai no sini rasini Jamatia 9 months ni srai no joto support khai asu ung tongman ba bela ke joto no hambai khulum kha